Damlohna hangin ah tha tampi tak nei nai lo ka hih manin laisimnate a banzom nai kei ning. Ahi zongin ka lungsim sungah tu laitak ka damloh hun sungin ah ka lungsim sungah hong om mahmah thu khat in bang hiam cih leh, leitung i nuntakna pen second khat nangawn ei khut sungah om lo ahi lam leh, Pasian in i nisim nuntakna sungah hong ompih lo, hong tonpih lo hi leh, tu laitak in ah en bang tuak mawk ding. Pasian i thupha hang bekbek, Pasian hong itna hang bekbek in tuni-in nang le keite in hih leitungah nuntak theihna, nuntakna uh a kinei thei laitak hi mawk hi. Tua hi kei leh maw sanggamte, tu laitak a om lawm le gualte in i dam laitak in i phawk khak loh thu tampite i dam loh ngaungau tak ciang kiphawk kha hi. Tu laitak in ah bang phawk ka hiam cih leh, Pasian in hong ompih lo hi leh tu laitak in i dawntuite gu suak thei. Pasian in hong cing hong kem lo hi leh i nek an nangawn eimau a ding sih theihna hi. Pasian in i nuntakna sungah amah ompihna hong ngahsak lo hi leh, hih i dik huihte sih theihna vive hi. Tuhun semsem tak ciang a munmun ah gal kidona tam in, leitung pilna siamna tawh kibawl thau hi, thautangte kilawn ziahziah in, huih sung nangawn pen siang nawn lo hi. Ahi zongin a lauhuai pen dinmun ah, a dipkuat huai penpen hih leitungah om in, lungkhamna, patauhna, natna satna tawh a kidim hih leitungah i om sung nangawn in hong Pasian in i nisim nuntakna sungah hong cing hong kem ahih manin ah, dam ta leng, na ta leng, nuamsa ta leng, genthei ta leng, Topa tungah lungdam i koh ding sim lo ei a dingin ah a thupi om lo hi. Khat veivei tak ciang lungdam i koh ding bang a hiam ci-in kingaihsun thei mawkmawk hi. Nitak lum in zingsang Pasian i bawlsa zing nisuak thakte, khuavak thakte na muh kikna pen thupha lian penpen ahi. Tua ahih manin ah i lungdam koh ding tampi tak Pasian tungah leiba kinei hi. Tua mah bang tuni-in sanggamte ahi zongin u le naute in i lungsim sungah i phawk gige ding bang hiam cih leh,